געזונטן ווינטער הייליגע אידן, איך האב שוין נישט געהערט א לאנגע תקופה, עס איז געווען ימים טובים צייט, אבער צוריק מחדש זיין, היינט נאכט די יארצייט פון הייליגן צדיק פון באפעלא, און דא אין שול ד' האמער נעכטן נאכט געווען א חתונה, א בחור געווען פאר יאר ביים ציון, מתפלל געווען נעכטן נאכט חתונה געהאט, מארגן נאכט איז אויך דא א חתונה פון א בחור געווען פאר יאר ביים ציון, סאו האמער יעדעס יאר עלטערע בחורים, בחורים וואס פארן אהין, האבן חתונה א נאכט פאר די יארצייט צו א וואך פאר די יארצייט, אנדערע בחור דא אין שול ד' האט געענדיגט שבע ברכות נעכטן אייערנעכטן, סאו האמער יעדעס יאר בחורים וואס. זייער אסאך וואס מען טראגט אין א שידוך אויפן וועג אהין און אויפן וועג צוריק, יעדעס יאר מדי שנה בשנה, און אויך וואס האבן חתונה ממש די נעקסטע יאר, אדער איך האב געהאט אמאל איינער וואס האט נישט געהאט קיין קינדער, האט זיך צוגעזאגט ער קומט צוריק טאמער האט ער מאכט ער א ברית געמאכט א ברית ביום טוב, מען זעט זייער אפענע זאכן דארטן, מורא'דיג מורא'דיג אפענע זאכן מורא'דיגע ישועות, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זען ישועות רפואות, ס'איז נישט קיין שווערע וועג, ס'איז א גראדע וועג, א smooth וועג, לוינט זיך צו פארן. ציילן למעשה, דער עולם וויל דאך איבערהערן אינטערעסאנטע מעשות, צוויי כ'האב נישט געזאגט קיין קיין שמועסן די לעצטע פאר וואכן, פאר עטליכע וואכן צוריק, פאר א וואך צוויי צוריק איז א חתן געווארן יואלי שטיין, א בחור פון 41 יאר, און ער איז געווען מלא שמחת החיים, און איך האב געקענט, איך האב שייכות אביסל מיט אים, מלא שמחת החיים, מ'האט זיך געקענט לערנען פון אים. געווען א אינטערעסאנטע מעשה, ווי מ'זעט אז זאכן רוקן זיך פון אויבן. יואלי שטיין האט א שוואגער רבי יואל לאנדא, א גרויסער עושר, א גרויסער גביר. בלי עין הרע, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידישע קינדער זאלן האבן פרנסה בריווח. פארשטייט זיך יואלי לאנדא האט געוואלט טרעפן זיין שוואגער, האט ער געטון השתדלות, ער האט געהאט א טשעק פון הונדערט, כאטש איך הער שוין אפאר יאר וואס איך הער עס נישט האט כ'מיין יואלי לאנדא האט אויסגעסיינט א טשעק פון 100,000 דאלער פארן שדכן וואס פירט אויס א שידוך פאר זיין שוואגער יואלי שטיין. נו, אז דא א טשעק פון 100,000 דאלער, פארשטייט זיך נישט האבן געטרייט צו ארבעטן אבער עס איז נישט באשערט, עס דארף זיך רוקן פון אויבן דארף זיך עס רוקן, אוודאי דארף מען טון השתדלות. וואס איז יעצט געווען? יעצט דער בחור יואלי שטיין, זיין שוויגער, זיין מאמע איז א טאכטער פון ר' שלום נחמן פילאפ. ס'הייסט אז יואלי לאנדא'ס שוואגער איז א טאכטער פון ר' שלום נחמן פילאפ, געווען א חסידישע איד געווען, גאר א חשוב'ע איד געווען. דער ר' שלום נחמן פילאפ האט א טאכטער איז אוועק פרייטאג, זי האט געהייסן Mrs. שמחה, נישט פרייטאג, פרייטאג, צוויי וואכן צוריק פרייטאג. און דער יואלי שטיינ'ס מאמע, ס'הייסט יואלי לאנדא'ס שוויגער האט זיך געזעצט שבעה פרייטאג נאכמיטאג, איז די די נפטרת, די די מומע פלעג האבן א שיעור אויפן טעלעפאן פאר זיכוי רבים פאר פרויען, פלעג אנפירן א שיעור אויפן טעלעפאן פאר פרויען, די זכות פון די nephew יואלי שטיין זאל א חתן ווערן, שוועסטער זון זאל א חתן ווערן. און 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 מה וואס מעשה קדוש ברוך הוא, זי איז ארויף אין הימל האט זי געהאט א כח מתפלל זיין פאר אים, צוויי טעג די לוויה געווען פרייטאג, מאנטאג איז דער בחור געווען א חתן, וואס זעט מען פון דעם? אוודאי דארף טון השתדלות, א מענטש האט געלט מוז ער טרייען צו העלפן, די 100,000 דאלערדיגע טשעק איז געליגן, עס איז נאכנישט געווען באשערט אז מען געגאנגען קנאקן אין הימל, ס'האט מיך דערמאנט א מעשה וואס ווען איך גיי דורך, מען קומט אראפ פון בית החיים אין קרית יואל און מען קומט אראפ פון ציון די בארג אראפ אין בית החיים, אויף ענגליש זאגט מען קענט מיסעס, זעט מען א מצבה פון א פרוי זי האט געהייסן עקשטיין, הילא דוב גאנצ'ס טאכטער, הילא דוב גאנץ האט א טאכטער עקשטיין, דאכט זיך מיר אויב זלאטע האט זי געהייסן, כ'מיין נישט קיין טעות זלאטע עקשטיין. איר מאן איז אויך געווען פון ארץ ישראל, איז דא געווען א פלא'דיגע מעשה ווען זי איז אוועק, ס'איז געווען א איד ר' שלום לעזער זארגער, א ברודער פון ר' משה וואלף זארגער, ר' שלום לעזער איז געווען א איד א תלמיד חכם, ער האט געהאט עלטערע בחורים אין שטוב, וואוילע בחורים, פיינע בחורים, און די הילא דוב גאנצ'ס טאכטער, די Mrs. עקשטיין וואס זי לעבט שוין נישט, פלעג אסאך טרייען שידוכים פאר איר ברודער'ס חבר, דעם זארגער, ר' שלום לעזער זארגער, זי ווייסט שוין נישט די נאמען, די ערשטע נאמען, חשוב וואוילע בחור, איז נישט געגאנגען קיין שידוכים, געהאט עטליכע בחורים דריי, זי איז געווארן diagnosed מיט יענע מחלה, די טאכטער פון הילא דוב גאנץ, זי האט diagnosed, זי געזאגט פאר, פלעגט זי זאגן פאר דעם, פאר דעם זארגער בחור. אז איך גיי נאך נישט אזוי שנעל שטארבן, איך מוז דיך א חתן מאכן פאר איך שטארב, איך וויל טרייען עס צו זען, איך וויל דיך א חתן מאכן, זי געקאלט, זי געקאלט, זי געקאלט, זי געווארן קראנקער און קראנקער, און איך שטארב נאך נישט פלעגט זי אים זאגן, איך מוז דיך א חתן מאכן, זי געווארן נעבעך אט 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 נעבעך גוסס'ט, האט זי געזאגט פאר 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 דעם זארגער דער העלגא גאלדהאם דער Mrs. עקשטיין צדקת, דא אונטן האב איך נישט געקענט, אויבן על איך טוהן פאר דיר, עסטו זען אויבן וועל איך טוהן פאר דיר, אינמיטן די שבעה פון דער Mrs. עקשטיין איז דער בחור געווען א חתן, דער זארגער, איך האב מיך עס יעצט דערמאנט, ער איז געווען לכאורה שוין אויך דרייסיג יאר אדער מער. וואס איז געווען די זעלבע מעשה דא אז זי געטרייט צו טון אויף דער וועלט האט זי געהאט א זכות טון אויף יענער וואס זאגט אונז די אלע מעשות אז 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 אויף ענגליש זאגט מען you have the money האסטו אלעס money talks money talks מען דארף טון צדקה דארף טון השתדלות מען דארף טרייען צו העלפן א שוואגער ס'איז א מורא'דיגע חשוב'ע זאך אבער רעדן דארף מען רעדן על כסא כבוד צו זיין מ'זעט היינט ס'איז א הסתר פנים ביי קיבוץ דיגער האט מורא'דיגע שיעור זייער שטארק פון אלע אידן זאלן פועל'ן אלעס גוטס זאל זיין שידוכים דאס יאר מיט אלע השפעות טובות מיט אלע גוטע זאכן. נאר מיט די.